Hello guys, norok bahai tong friends? Norok kaham no tongna? Khe tini ani video o lamsogo, tini ni kwtal video o. Hingke friends, norok tini ni video bahai ma tong? Khe tini norok tini ni video no naiwi chajak hingke to ano support khlai di. Khe friends, ang kaijagwi painai, ang tam tamo ani life o khaikha, ang bolongo buphang philwi, cheli thup thup philwi, cheli phalka. Tai aro pusokya wngwi nai mwkhwtwng Agartala o twlangwi phalwi rwkha. Aro bo wngya aswk kwpalo bike bo kwrwi ba, car bo aswk paijak thaya. Hwnkhe bike bo kwrwi rokni le abo jesphano bebsa khlai di, jesphano business khlai di, abo kwpalo gothokya, kwpalo mwchangya, hwnmale abo mwchangya no. Khe friends, tabuk ang belai kheno nukhung kosto khe chalokma tongo, ani bihik bwsa tai lekha pora khlainani ani bwsarokno obo khe ang kosto khe cholwi ma tongo. Khe jorao ri chumrok pai rwnairok belai kheno rang puisa kosi tongwi thango. Khe friends, Agartala mwkhwtwng twlangkha, phalwikha, aro bo kaham kaswk paijakya. Mwkhwtwng rok to kaham kaham twlango, haiphano phalwi rok manya wngwi thango jorao. Swk phalnai kwbangmani bagwi. Hinkhe labar abo payokha, mwkhwtwng phalbai payokha. Aboni pore hinkhe labar bebsa khlaiyokha. Khe labar bebsa khlaiyokha, aro bo scrap phaila chini swkangno rang swmai paigrana. Khe rang aphuru ang onek puji kom bai bebsa khlaimani. Moyolo sak 50,000 ni saka rang pinjagwi thangkha ek bosoro, 1 year o. Khe rang kwrwi twtwi bebsa khlaimani se 50,000 ni saka moyolo rang pinjagwi thangkha. Yang yaphang le 20,000 bai khlaimani se. Khe puji le buino pini rwkha 50,000 ni saka. Hwnkhe aro bo rang puji kom bai bebsa choliya wngwi nai bebsa yakarwi ma rwkha. Scrap painani swkang khe se rang oigrem swkang sarna nangrw, rang oigrem swkang sanlaio phalnai rokbo. Hwnkhe rwi maya hwnkhe buino phal. Khe je ani agi je rang rwjak aborokno maya wngwi thango. Khe tabuk obo haino kwpalo kaham swijak kwrwi ba, obo haino wngkha ta. Khe tabuk YouTube o hwnwi khlai naikha, aro bo wngya, ta Facebook khlai naikha, oro bo wngya. Kwpal haimani le joto jaga no wngya no. Hwnkhe friends, obono tini ni bagwi aswkno norok jotono hambai, chajagwi tongkha ba norok ani video no support khlai di, norokno jotono hambai, puilani simi paithak jora nai tongmani aswkno hambai.